朗誦節想揾 Edwin 哥哥幫手，好簡單啫，快啲填咗下面張 form，同我哋 book 一個上堂嘅 appointment 啦，或者可以選擇我哋嘅網上自學教材喎。仲有記得 like、share 同埋 subscribe 我哋嘅 YouTube channel 啦。喺呢度同大家上一堂咬字訓練先。喲 Hello，我哋又翻嚟啦。咁我哋今日睇呢首詩啊，今日係第2集啊，咬字訓練。Make sure 你識讀晒呢首詩裏面嘅難嘅字、易嘅字同難嘅字都要識讀晒啊。咁第3集先教你聲線感情啦，第4集先教你面部表情啦。OK，咁呢一集你要睇好多次，make sure 你識讀啦，好冇？我本身好中意呢首詩嘅，因為個深層意思係做得非常之咁好嘅，我覺得。咁但係第3集先講意思啦。OK，睇下咬字先。Let no one，let 有個 T 音少啲啊，好多人都 let no one，let no one，let no 唔好 let no。Let no one，let no one steal。嗱呢個字好多時話讀個 still，S-T-I-L 個 still，呢個係 steal，個 eel 個音小心啲，就唔好 steal 啊 ，OK 係 steal。Let no one steal your dreams，dreams 應該都好容易啦 ，OK，by Paul Cookson，Paul Cookson 呢個好簡單啦。好啦，第一句同上面一樣嘅 ，Let no one steal your dreams，亦都俾我強調多次個 steal 字你小心啲，就唔好 steal，係 steal。Let no one steal your dreams， 係小心啲嗰個，因為我頭先爭啲讀錯，我報咗 steal 係 steal，E-A-L 個 steal，OK？Let no one tear apart，OK？tear 呢個點揀咧？考我哋先呢個 ，OK？咁咧 tear 咧係眼淚呢個 OK，tear 先係嗰個啊嘛，知唔知 OK？Let no one tear apart，咁呢個小心啲啦。The burning of ambition 好簡單啦 ，burning OK，ambition 呢個字應該難你唔到嘅。That 有個 T 啊嘛，that fires the drive inside your heart，OK？嗱個 heart 字深啲啦，英式美式問題啦。如果你英式就唔使咁 out 啦，即係 heart 咁就可以啦。但係你美式嘅就 heart，you have a big heart， 有個 R 音好重啊咁呢個你自己揀啦，因為嗰就輕輕帶過啦，your heart 咁就 OK 啦，我覺得 that fires the drive inside your heart 咁就可以啦 ，OK。好，第二段亦都係一樣嘅開頭 ，let no one 有個 T 啊嘛，唔好 let no one 啊，唔好 let no one 啊 ，let no one steal 亦都講一次 steal 就唔好 steal，係 steal your dreams。Let no one tell you that you can't 嗱呢個嘢啦。That 有個 T 音啦，同埋最後嗰個啦，英式美式嘅 you can't 或者 you can't 兩個都可以嘅，你自己揀啦，仔啊女，我有阿仔啫，今年係，咁你自己揀啦呢個。Let no one hold you back，OK，嗱呢個比較啲 hold you back，其實 hold you 就唔係讀 hold you 嘅，佢係 hold you 係讀 J 音嘅有少少，咁佢 D 個 Y 咁就埋一齊有少少 J 音啊，變咗 hold you 就唔係 hold you，聽到個分別 OK？正確讀多一次俾你聽 ，Let no one hold you back，聽到 hold you back 個住有少少住音嘅，但係唔好太誇張，就冇 hold you back，冇 hold you，唔係 hold you，hold you back，小心啲呢個。Let no one tell you that you won't， 呢個好簡單啦。第二段都好玩嘅，冇咩大嘅擔心。OK， 好啦，睇咗2段啦，知唔知呢首詩講咩啊？好強啊，揀得好啊，但係會俾啲仔去讀呢首詩係好啱嘅，女仔都啱嘅，但係仔真係好強呢個感覺要做到 ，OK？ 不過聲線感情點樣好強咁做出嚟咧？第3集先講多啲啦，面部表情點樣做？第4集先講多啲啦。睇翻第2集嘅咬字訓練先，繼續 set your sights 好簡單啦 ，set 有個 T 音啦 ，and keep them fixed，小心啲呢個字，唔好 fix it，唔好 fix it，係 fixed，小心啲啊 ，keep them fixed。Set your sights on high， 好簡單呢個 let 又係個 T 音出嚟啦。Let no one steal your dreams， 亦都俾我好長氣講多次個 steal， 你哋真係要小心啲。我真係聽得太多 still， 唔係 still 係 steal your dreams。Your only limit is the sky， 好簡單呢句 ，OK？ 好，繼續落 Let no one steal your dreams， 亦都一樣啦。Follow your heart， 亦都講一次，唔使咁重 R 音嘅 ，OK？Follow your soul， 嗱呢個難度啦 ，soul， 各位好多小學讀咩 ？soul，follow your soul， 唔係 so，so 係 soul， 我唔要 soul， 我要 soul， 有個響最後，我哋叫呢叫 dark L 啊，各位 OK？Follow your soul，follow your soul，見唔見到條脷喺呢度？soul，follow your soul。For only when you follow them will you feel truly whole，咁一定係唔會讀個 W 音出嚟，有啲人就 whole
哇，唔可以啊，冇啊，WH 係唔讀 W 嘅，知唔知啊？嗰個 hold 咁就可以啊，truly hold 咁就可以啦。好啦，最後一段啦，set your sights and keep them fixed，上面出咗噶啦呢個，OK，set your sights on high 好簡單啦，最後都出晒噶啦。Let 亦都講次有個 T 音啦，no one 亦都俾我好長氣講一次個 steal 又要小心啲。Your dreams OK 啦，your only limit is the sky 就係咁啦，OK。我好中意呢首詩啊，就係如果你揀咗呢首詩嘅話，你真係要成世人都記住呢首詩，因為終身受用呢首詩，我覺得 OK。好好，OK 個感情點樣出咧？未教你嘅，OK。但係今日第2堂咬字訓練呢個 video 你要睇多3、4、5、6、7、8次，make sure 你每一隻字都識讀啦。嗰啲 steal 啊、dream 啊嗰啲搞掂晒 soul 啊嗰啲 heart 就搞掂晒之後咧，每個字都好 perfect 啦，先好睇我第3集。第3集教你聲線感情，咁好。好啊，我係哥哥講咗咁多，加努力係咁啦，拜拜。哇！睇到最後喎，咁即係學到嘢啦。朗誦節想得到好成績，要留意以下呢3點：clarity of speech、interpretation、audience awareness。你啱啱睇過咧，就係我哋網上自學教材嘅其中一課喎，仲有好多要學落去㗎，例如面部嘅表情啦，同埋聲線嘅感情喎。Evan 哥哥為大家準備咗一連串嘅朗誦 workshop，快啲填咗下面張 form，同我哋 book 一個 appointment 啦，或者選擇我哋嘅網上自學教材。仲有記得啊 ，like、share 同埋 subscribe 我哋嘅 YouTube channel 啦。朗誦節祝你好運！